Fórum ONG Timor-Leste selebra loron estabelesimentu Rede ba Saúde iha Timor-Leste, hodi kontinua halo advokasia ba direitu sidadaun hadi'a kualidade servisu saúde iha Timor-Leste. Selebrasaun loron estabelesimentu Rede ba Saúde iha Timor-Leste ne'e hala'o iha Hotel Timor, Sesta ne'e. Koordenadór Jerál ba REBASTL, Joaquim Freitas Soares, ba jornalista sira dehan, Rede Saúde ba Timor-Leste hili loron 5 fulan Maiu sai loron estabelesimentu atu relembra mós prosesu ne'ebé mak hala'o iha tinan 1999. Nia dehan durante ne'e sira foku liu ba kapasitasaun membru NGO sira ne'ebé servisu iha área saúde, para bele komprende oinsá bele halo advokasia di'ak ba governu, prioritiza asuntu saúde sai númeru ida. Nune'e mós Diretór Ezekutivu Fórum ONG Timor-Leste, Valentim Pinto, informa, Rede ba Saúde Timor-Leste funsiona iha Sekretariadu FONGTIL nia okos. Nia afirma, servisu ne'e sei foku liu ba servisu advokasia hodi envolve sosiedade sivíl, haforsa liután sistema saúde iha Timor-Leste. Rede ba Saúde Timor-Leste nian, ne'ebé ke sei funsiona iha Sekretariadu FONGTIL nia okos. Ne'ebé ke hanesan imi hotu haree, ohin ami asina grant ida, ne'ebé ke sei válidu ba tinan ida nian, ho montante osan 124 mil dólares. Ne'ebé ke sei fasilita kona-ba REBAS nia funsionamentu ba tinan ida. Atividade lubuk ne'ebé ke ami proposta iha REBAS nian maka sei foka ba iha atividade peskiza no estabelese atividade diálogu no servisu hamutuk ho estrutura saúde iha nasionál mós iha munisípiu sira. Halo nu'usá maka ami bele fasilita membru Rede ba Saúde Timor-Leste ninia envolvimentu iha servisu saúde sira, tantu iha nivel munisípiu no mós nasionál. Natalina Lopes, STL News.